kita lagi di perjalanan. Sunsetnya kita lihat ya. Oh, cantik banget. Jadi guys, kita sudah sampai di pantai Pasang. Ya udah matang ya. Sama Dede ya. Coba lihat. Kakak udah habis ya. Ya. Adik kalau makan mie sedikit demi sedikit disayang-sayang ya Dek ya. Karena sekarang 3 bulan sekali. iya di rumah sudah nggak boleh masak mie lagi. Jadi kalau pas camping ini di kesempatan buat adik makan mie. Tiba-tiba hujan deras. Ya semoga hujannya nggak lama. Akhirnya Bunda sama anak di tenda yang satunya, ayah di sini sendiri. Oke guys, hari ini udah pagi. Jadi hari ini kita mau turun bareng keluarga ke pantai Pasang. Di situ pantai. Jadi ini aku udah di pantainya. Terus pantainya itu enak banget, sepi banget. Jadi rasanya tuh kayak pantai pribadi gitu.